Luke chapter 9 verse 10 to 17. Borok khlai phaima rokno songhor rok kifile Jisuna sapaika. Bo borok na bini loge tlangkha haike borok simi betsaida taona thangkha. Borok abono sawai mankeno bono rukthar laika. Bo borok no yasak soka haike kaitone hani kok borok no sawai khnareka. Pia hamya hamna musongnai rokno hamreka. Sal thangna nogo sagiri chini rok Jisuna hai hini sapaika. O borok no rohor sidi borok gana gini kami rogo thangai tongna chana jogaliteng. Oro mungsa phano manthogya norokno charidi hine Jisu saka. Haike borok hai hini salaika. Urutile babai amak ni simise sini thani tongo. Aso borok ni than bagai nung sungno samung paidi dahon. Khorok celarok simino khorok basai ongana. Borok no basi ke asok redi hunai Jisu bini sagirok no saka. Sagirok abono haikeno borok no asok reka. Jisu aruti lebabai amangnai nawai nokha sak naisigi kaito no hambai reka. Haike bo ruti bai ano sekagai lokorok no redi hunai sagirok no reka. Borok bebak no okhoi okpongoi sakha. A borok sama barat tongrokma no sagirok khosamani ora sinoi pangkha. Kaiton ko thangkok thai khnamani bisingtei songjot saka kaitor kotal ke hamar khlaitheng. Amen.